بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай. ХӀара 338-гӀа ду. سنة قضاء قيام الليل. Буьйсанна деш долу ламазаш дуй, уьш доькхуш дар. Нагахь буьйсанна уьш диснехь ца даза. ДӀадолочу хенахь боху муаллифо: قيام الليل من أشرف العبادات وأعظمها. И буьйсанна деш долу ламазаш, уьш уггар сийлахь долуш долу Ӏибадатех уггар деза долчарах ду боху. ТӀаккха АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала парз ламазаш дуй, уьш дӀадойлучул тӀаьхьа, Далла уггар дукха дезаш долу ламазаш и буьйсанна деш долу ламазаш ду аьлла. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам элира: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Парз мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, хӀара вай карахь болуш болу Рамадан бу-кх иза, хьол тӀаьхьа уггар гӀоле марха безберг, марха кхаба безберг, иза شهر الله المحرم, Мухьаррам бутт бу хьуна, وأفضل الصلاة, амма ламаза гӀоле дерг, بعد الفريضة, парз ламаз динчул тӀаьхьа, иза صلاة الليل, буьйсанна деш долу ламаз ду иза. Ай, пхьуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, ахьа пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан кхаччалц йолуш йолу хан юй, оцу хенан чохь юккъахь ахь деш долу ламаз, иза къиямул-лайли ду иза. Ай, буьйса денъеш, буьйсанна ирахь лаьтташ ахь деш долу Ӏибадат ламаз ду иза. Ӏуьйкъана деш далахь, къаьстина кхин гӀоле а долуш. Цундела Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам шен дахарехь цуьнан буьйса тӀех яла а ца ялара хьуна боху, цо Ӏибадат даза иза буьйсанна. Ай, наггахь хилчий бен, цуьнан и буьйса Ӏибадат даза, и гӀаттаза, и буьйса денъяза, цуьнан тӀех йолуш а яцара хьуна. بل كانت боху, له سنة عجيبة боху, تبين مدى ارتباطه بهذه العبادة العظيمة. И буьйсанна деш долу ламаз тийний и шен дог цуьнца дихкина хилар билгалдоккхуш цхьа тамашийна суннат дара хьуна цуьнан боху оцу Пайхамаре саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀун суннат дара хьуна аьлча, سنة قضاء صلاة الليل إن فاتته في ليلة. Нагахь буьйсанна цхьана бахьаненна и ламаз даза и виснехь, эцу буьйсанна и шен дисина долу ламазаш шолгӀачу денахь доькхуш дора цо боху. Цуьнах ду хьуна Ӏаишас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама вара бохуш хьахдо цо: كان إذا فاتته الصلاة من الليل من وجع أو غيره. Оцу элчан саллаллаху Ӏалайхи ва саллама буьйсанна деш долу ламаз цуьнан тӀехдаьлча, цо даза, лазар бахьана долуш я кхидерг бахьана долуш, صلى من النهار 12 ركعة, аьлла Ӏаишас, Дела реза хуьлда цунна. Денахь оцу Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама 12 ракаӀат дора цо боху. ДӀаяханчу буьйсанна шен цхьа лазар бахьана долуш я кхидерг бахьана долуш цуьнан и ламаз даза цуьнан дисча, шолгӀачу Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа хуьлуш ду иза, иза кхидӀа вайна цо билгалдийр ду-кх. 12 ракаӀат ламаз дора цо боху. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتصور أن تفوته ليلة دون أن يحصل فيها أجر القيام. Цундела и суннат цо лардар бахьана долуш, цхьа а буьйса цуьнан тӀех йолуш а яцара хьуна боху, цо иза, и ламаз дуй, буьйсанна деш долу ламаз даза. Иштта и цомгуш хила висча, أو نام في إحدى الليالي, я цхьана буьйсанна наб кхетта, масалан, и наб цуьнан тӀехь эша а эшна наб кхетта и висча, عوض ذلك في صباح اليوم التالي. ШолгӀачу дена Ӏуьйранна, тӀейогӀуш йолчу Ӏуьйранна цо иза цуьнан меттахӀоттош кхочушдора хьуна цо боху. وبالإضافة, боху цо, إلى تحصيل الأجر. Ял яккхарел совнаха, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама كان لا يحب أن يترك عملا, боху, كان معتادا عليه. Ша марзвелла йолуш йолу Ӏамал юй, ша я марзвелла хилла йолуш йолу Ӏамал, и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йита а ца йитара хьуна боху. И ду хьуна и Ӏайшатца билгалдинарг боху. боху. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьлла цо. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилар хьуна, إذا عمل عملا أثبته. Ша цхьа Ӏамал йича, и Ӏамал сацайора цо аьлла. Сацайора цо боху, цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и ша дика ял совнаха даиманна еш ларъяр дуй, بصفة الديمومة олу Ӏарбийн маттахь, и даиманалла бохуш долу хӀума оцу шен еш йолчу Ӏамалехь и лардора цо боху. وكان, боху цо кхидӀа, إذا نام من الليل أو مرض. Ша буьйсанна наб кхетта висча, я цомгуш хила висча, صلى من النهار 12 ركعة. Денахь 12 ракаӀат дора цо боху. Цуьнан меттана, боху шен дисина долу ламаз дуй буьйсанна цуьнах. И хӀума дарций, يريد боху, أن يثبت العمل. И ша и еш йолу Ӏамал шена тӀехъяьллачул тӀаьхьа, тӀехъяьлла йиш, цуьнах хада ца хада, и даиманна еш ша хилийтархьама, денахь доькхуш кхочушйора цо и боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вайна кхаъ баьккхина боху: أن أجر القضاء لا ينقص عن أجر الصلاة بالليل. Ахьа и шолгӀачу Ӏуьйранна деш долу ламаз дуй, хьан буьйсанна дисинчул тӀаьхьа. И ахьа шолгӀачу Ӏуьйранна и доькхуш, масалан, и дича, оцо хьан буьйсанна ахьа и дича хьуна хир йолуш йолу ял юй, и ял эша а ца оьшуьйту аларций кхаъ баьккхира боху. Ӏумар ибн ал-Хаттабас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: من نام عن حزبه. Ша шен доьшуш долу хьизбах, масалан, Къуръан цхьа жуз доьшуш вара хьо Ӏадатехь, буьйсанна дӀавижале, масалан. Делахь а и Къуръан дешаза кӀадвелла хилар бахьана долуш, я кхин бахьана долуш, масалан, виси-кх хьо наб кхетта, дешаза тӀехдели-кх хьуна и. И хьизба оцу Къуръанах хьайна доьшуш долу цхьа дакъа ду-кх и мел делахь а. И ахь доьшуш болу барамах наб кхетта хьо виснехь, أو عن شيء منه, я цуьнах цхьа долчу дакъанах нагахь хьо виснехь, فقرأه боху, فيما بين صلاة الفجر. ТӀаккха цо и юха дешахь боху, ай шолгӀачу Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, وصلاة الظهر, делкъа ламазний, Ӏуьйра ламазний юккъахь. Оцу хенан юккъахь нагахь цо и деша а деш кхочушдахь, كتب له كأنما قرأه من الليل боху. Цуьнан цо и шен оцу буьйсанна доьшуш дӀаяздина, деш санна дӀаяздийр ду цунна и боху. Я Къуръан охьа а хиъна доьшийла, я, масалан, дӀа а хӀоьттина ламаз деш, оцу ламаз тӀехь доьшуш хилийла иза, оцу бахьанен, вай дийцина долу бахьанашех цхьана бахьанен, я цомгуш хиларца, я наб кхетта висарца, масалан, я кӀадвелла кӀел висина хиларца, масалан, хьуна и тӀехделлехь. ШолгӀачу Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, и Ӏуьйранна малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дуй догӀу горизонтера, рассвет хиллачул тӀаьхьа, приблизительно цхьа 15 минот хьалха яьллачул тӀаьхьа, и духьа ламаз дан йиш йолуш ду. ТӀаккха и духьа ламаз деш йолу хан йолаелчхьана, делкъа ламаз хан кхачале, и герга яле йолуш йолу хенан оцу юккъахь ахь и нагахь да а дина, дичи, тӀаккха хьуна иза буьйсанна ахь динаш санна, и дӀаязда хьуна аьлла. Цундела فلنحرص боху على قيام الليل كل ليلة. ХӀора буьйсанна и АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и буьйса денъеш дакъалоцучарах, и буьйса денъечарах хилийла вай боху. Нагахь вайна и ламаз цхьана буьйсанна тӀехдаьлла нагахь дисахь, тӀаккха Ӏуьйранна кхочушдийр ду вай иза. ولنسعد بسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. Оцу кепара хаза хила долуш долу оцу элчан суннатций ирсе хила гӀерта деза вай боху кхо. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.